kabar kalian semua guys? Baik-baik kan? Ya kita lagi muter-muter gabut aja guys. Inilah guys. Guys, suara motor gua ini. Tapi gua juga pengen sedikit cerita ya guys. Kalau gua ini kuliah ya gampang-gampang sulit guys. Ya gua harus ya udah ini, tapi gua sabar guys. Ya namanya juga hidup ya guys. Pasti ada aja cobaannya, ada aja halangan rintangannya ya kan. Kita harus tetap jalan ini karena hidup adalah ujian ya guys, cobaan. Kita harus jalani dengan baik. Mobil ya emang paling enak tuh sebenarnya naik mobil guys, nggak kehujanan ya kan, panas nggak kepanasan. Tapi kita ini naik motor ya udah kita syukuri aja ya guys, motor juga enak. Kalian dengerin aja suara mesin lumayan kan. Untuk motor gua ini lumayan suaranya guys, ngebas gahar. Ya guys, kembali lagi bersama gua Muhammad Fadli Aikman di channel gua guys. Kita akan jalan-jalan santai saja. Guys, nama gua Muhammad Fadliman. Oh ya guys, apa kabar kalian semua guys? Apa kalian semua pada kabar baik kan? Alhamdulillah kalau pada kabar yang baik mah. Kita jalan-jalan santai guys. Beginilah guys, kalau lagi nggak kuliah muter-muter nyari